السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Kimiami Mulungu subhanahu wa ta'ala ndikumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akubanja kwake masahaba ake ndi onse amene akusatira sunna kufikira tsiku la kiyama. Omvera pano pa fi taati llahi tahlul hayati limbuku limene li ad-durusu ramadhaniya maleson amene amafunika kuti anthu azimva mwezi umene wa Ramadhani. Ziphunziso zimene zikufunika kuti muwapase asilamu mwezi umene wa Ramadhani. Kuwapasa asilamu mwezi umene wa Ramadhani kuwachosa kukukanga na asilamu okaoka, kuwatengera kukumuziwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwatengera kukumuziwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuwatengera kukudziwa madaliso amene Allah subhanahu wa ta'ala wawaika mwezi umene wa Ramadhani. Ndiye buku limene lidalembedwa ndi al-allama as-sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Aidurus. Mulungu subhanahu wa ta'ala asangalale nawo. Ndipo tili pa page number 11 pamene timaona hadithi ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yona kuti yani usiku wina uli wonse mausiku a mwezi wa Ramadhani Mulungu subhanahu wa ta'ala amamuuza mngelo kutapita ukalengeze, upite ukalengeze wengele. Uzika auza kunena kuti hal min mustaghfirin yughfaru la, hal min taibin yutabu alayhi, hal min da'in yustajabu la, hal min sa'ilin yuta su'alo. Mulungu subhanahu wa ta'ala akutuma ngero uza kunatipita uzikalengeza uzikafunsa. Naam, uzikafunsa usiku ina uli wonse mpaka na kufikira fajiri. Mafunzo anji hal min mustaghfirin yughfaru la, alipo amene akupempha chikhululuko kuti timkhululukire achimwe ndi machimo angati amene mwapanga. Ineyo ndi machimo angati amene ndapanga, achimwene ndi machimo angati amene mwapanga, bambu wanga ndi machimo angati amene mwapanga, amayi ndi machimo angati amene mwapanga. Sizikukupyani zimenezo siku la kiyama mukamakafika pamaso pa Mulungu siku la chiweruzo musanapemphe chikhululuko, zonsezo zili pamutu. Ino ndi nthawi yona kuti munthu atule machimo amenewo. Ino nthawi yona kuti munthu achose machimo amenewo. Ino ndi nthawi yona kuti munthu apemphe Allah amvere chisoni Mulungu subhanahu wa ta'ala mlembe dzina lake mmaina anthu amene akukalowa ku janna siku la kiyama. Hal min mustaghfirin yughfaru la, alipo amene akupempha chikhululuko kuti mkhululukire. Zomvesa chisoni nthawi imeneyo imene ngelo akulengeza zimenezi anthu amakhala busy pa phone, anthu amakhala busy akuonera mpira, anthu amakhala busy akukangana, anthu amakhala busy mwina ndikumapanga mijedu kumene kumalemberana ma message onyozana ma WhatsApp. Zimenezo ndetu kuziona lero lino kunena kuti asilamu kumaukirana, asilamu kumanyozana, asilamu kumakangana, asilamu kumadana, asilamu kumapepusana. Siza Islamu zimenezo. Muislamu mulibe zimenezo. Muislamu mulibe. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana shafuqan, kana haliman bilmu'minina raufur rahim. Allah wa msimba choncho mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam kwa anthu okhulupirira raufur rahim. Raufun rahim. Ama kululuka akalakwilidwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Komanso ndi wachisoni kuwapangira asilamu. Ndiye yani nyango imene ndi nyango ya saumu, nyango ya Ramadhani, munthu ayigwirisire ntchito bwino, ayigwirisire ntchito mu zinthu zimene zampindulira pa tsiku lapansi pano manda mpaka naso siku la kiyama. Akuti ofunsa amafunsa kuna kuti hal min taibin yutabu alayhi, alipo amene akufuna kupempha tauba, alipo amene akufuna kulapa timulandire kulapa kwakeko. Allah sakufunsa kuti kodi alipo amene akutulusa zaka, kodi alipo amene akusala kuja, kodi alipo amene akuswali. No, kungo pempha tauba basi, kungo lapa pamaso pa Mulungu. Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaik. Bas mauwa zichokera muntima. Mulungu amaona muntima, ngati muntima Mulungu akuona kuti mukugwedera mmene mulimantha kumuopa Mulungu subhanahu wa ta'ala, mulimantha kuti munthu ayi akundiopa, akuopa tsiku limene azabwerere kwa ine kuzayima pamaso panga ndikamaza mfusa sazakwanisa kuyankha, akundiopa ine Mulungu wake na malenga. Allah makhululuka. Hal min taibin, alipo amene akufuna kulapa fayutabu la, ifeti atilandire kulapa kwakeko. Alipo ino achema pamene mukuyamba message kumakangana ndi anthu mu Facebook, kumakangana ndi anthu mu WhatsApp, kumakangana ndi anthu mu YouTube. Achimwene ndipo pamene mukuyambisa magulu amene ngakhale shaitani kunende kumene ali akaona amangosekerera kuti zikupitirira zinthu zichi.
akukangana anthu aja okhaokha. Ino nthawi ina kuti no amene tinadana tibwere limodzi tikhululukirane, amene tinasiya kuyankhulana tiyambe kuyankhulisana, amene mwina ati yani tinapondereza anthu ena titenge zimene tinawapondereza tiyabwezere inshallah. Siku la kiyama likamafika tikagwirane manja ndikunena ya Rab, ndinampondereza ndinambwezera katundu wake, analandira anandikhululukira, Ambuye Mulungu mundikhululukire. Allah makhululuka. Hal min taibin, alipo amene akulapa, alipo amene akulapa wayutabu lahu, alandiridwe kulapa kwakeko. Mulungu subhanahu wa ta'ala akufusa choncho. Mulungu subhanahu wa ta'ala kutilimbikitsa kumene kuti tizibwerera kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Naam. Akuti hal min da'in yustajabu lah, alipo amene akupanga dua, alipo amene akupempha, ife timpase zimene iye akupemphazo. Allah akukufunsani choncho. Lero lino tili ndi mavuto ochuluka, mavuto azachuma, mavuto ambanja, mavuto azikulu, mavuto ochuluka. Nthawi yompempha Allah kuti ayankheja ndi imeneyi. Mwezi umene ukufunika kuwugwirisira ntchito bwino, si mwezi woti Msilamu nkumango kuona 24 hours ali chigonere mbesile. Ndi mwezi ofunika kugwada pamaso pa Allah ndi kumampempha Allah. Ananga ine samamva, ananga ine alibe nzeru, ana ine alibe ntchito, amayi ndi nthawi yoti mugwade mumpemphe Allah kuti Allah apase nzochita ananga. Kulibe wina amene angabwere kuthesa mavuto anu inuyo yani mu moyo wanu kuposa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndi Allah kufusa hapa kuna tino alipo amene akupempha timpase zimene akupemphazo. Banja siti sakasaka kwa sing'anga achemwali tamanga mwa sing'anga umu nithandize mankhwala ndikufuna ndipeze banja, kapena kutamanga anyamada mwa sing'anga umu nithandize mankhwala ndikufuna ndipeze nsungwana. Banja supempha kwa sing'anga, ompempha ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala. Nthawi yompempha Allah ija ndi imeneyi. Kunchito sizikuyenda bwinobwino, nthawi yompempha Allah ija ndi imeneyi. Kuyankha kwa Allah mnthawi imeneyi kumakhala kochuluka. Hal min da'in, alipo amene akupanga dua, alipo amene akupanga dua musiku uno yustajabu la, ife timulandire madua akeo ndi mukapeza abambo ndi amene akuyesa TV kumaonera Arsenal, kumaonera Liverpool, kumaonera Manchester, ndi kumakuwa mnyumba mwa Islamu malo moyika Qur'ani, kumamveka mawu anthu amene amamkuisa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Achinyamata ndi ali ma WhatsApp ndi ma Twitter ndi kumatukanizana, kumapanga miseche, kumatumizirana ma message onama, zonsezo zikuchitika mnyumba mwanumo, simukufufuza bwanji inuyo makolo. Mulungu subhanahu wa ta'ala akufusa atu hal min da'in, alipo amene akutipempha ife lero lino usiku uno. Yustajabu la, timlandire madua akeo timpasa zimene akufuna. Hal min sa'ilin yu'ta su'alo, alipo amene akupempha, alipo amene akufuna china chake ife timpase zimene akufunazo. Allah akufunsa zimene zozo. Ndati walillahi azza wa jalla, ndiponso Mulungu subhanahu wa ta'ala alinao inda kulli fitrin. Nthawi ina iliyonse imene muziyaona Asilamu anzanu wasonkhana akumasula somu yawo, Asilamu anzanu akusonkhanisa kayanditende, akusonkhanisa phalala, akusonkhanisa mbatata, akusonkhanisa futali, akusonkhanisa chinangwa kuti azifutula. Nthawi imene ja sinthawi yona kuti no munthu uzitenga ngati nthawi ya chisawawa. Nthawi imene ja sinthawi ya chisawawa achema. Nthawi imene ja sinthawi ya chisawawa mbale wanga, sinthawi ya chisawawa. Mvera mawu antumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akukuza kunena kuti walillahi azza wa jalla inda kulli fitrin min shahri ramadana kulla laylatin utaqa'un minan nar 60,000. Mulungu subhanahu wa ta'ala nthawi ina iliyonse anthu amasonkhana kuti masule sipano somu yathu panopo zuwa lalowa tukufuna tikamasule. Nthawi imene Mulungu subhanahu wa ta'ala amalemba mayina anthu amene wawa masula kuchokera ku moto. Finish. Chaka chatha munapanga zosokoneza mpaka na mayina anu analembedwa ku moto, chifukwa cha kuba, mwina chifukwa cha miseche, chifukwa cha juga, chifukwa cha katapila, chifukwa chosamvera malamulo a Allah, chifukwa chophwanya malamulo a Allah. Ramadhani yafika mwamusangalasa Mulungu subhanahu wa ta'ala, mwagwira ntchito yabwino, mwampempha Allah tauba mwalapa, zimene munapondereza kwa anthu zija mwabwezera, mwampempha Allah zabwino wakupasani zabwino. Allah amachosa zina la nulo mugulu la anthu amene amayenda kuti akalowe ku moto ndi kulilemba kuti uyu akalowa ku janna. Kumene kunde kupambana kwa mwezi umenewu, mwezi wa Ramadhani. Naam. Akuti fa idha kana yawmal fitri, usiku ina uli wonse Allah akuchosa ku moto anthu ukwanira 60,000.
ndi anthu osala kudya ni mabilioni tu osati 4 osala kudya mabilioni osala kudyawo ni mabilioni usiku wina uli wonse 60,000 Mulungu subhanahu wa ta'ala amuonjezera mmene akufunira mafigures yawo akamatchulidwa kumango khala imachidwa taqribul faham yani kuwandikitsa kuti anthu amve chimene chikufuna kuti anthauziridwa osati kuti basi ndi kuti Allah basi la Allah amapanga zimene wafuna akhoza kuwombola mabilioni mmene Allah angafunire yani mafigures akamatchulidwa taqribul faham kuti munthu amve kungofuna kuti munthu yokunsegula mzeruzo kuti adzindikire kuti kulifiga imene Mulungu subhanahu wa ta'ala amawakhululukirira anthu na ndio fa idha kana yawm al-fitr subhanahu likafika siku la Eid al-Fitr loti saumu ite subhanahu lero lino yata aslamu akumasula saumu ayambe subhanahu kuja zimene sankaja ayambe kumwa zimene anasiya kumama naam zimene za halali sisi kunena za haramu hivi kuti Islam haram la mamnu zoletsedwa zimene akuti a'taqa Allahu mithla ma a'taqa fi jami'i shahri 30 marra Allah ama chosa umoto ama waombola amene anasala kuti maina awo akupezeka kumoto chiwerengero cha anthu amene waombola mwezi wonse times 30 ndengati mwezi wonse Allah tinene kuti waombola anthu okwanira 15 billion kuchokera kumoto maina awo achotsedwa kuchokera kumoto mupange 15 billion times 30 amene wonse Allah amachosa maina awo ndikumauza angelo kuti khalas afute ni maina awo amenewo achose ni maina awo kuchokera ku jahannam amene wazikalwa ku janna siku la kiyama zimene zonde mitendele ya Allah chimene chinde chisomo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala timpempe Mulungu subhanahu wa ta'ala azidalisa timpempe Mulungu subhanahu wa ta'ala azitianjanisa akunena kuti qala al-Hafidh al-Mundhiri rawahu al-Baihaqi hadithi meta ichulai amene ngafune kuiona basi akawelenge buku la Imam al-Baihaqi ndiye amene ilandira hadithi imeneyo Mulungu subhanahu wa ta'ala azitianjanisa ngati muli ndi funso ndemanga pano pa fitaati llahi tahawul haya azizolandidwa zimenezo mafunso anu azayankhidwa komanso ndemanga zanu zizagwirisidwa ntchito assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh